Ha, macam kamu nampak sekarang ni aku di luar rumah. Sebab kenapa? Ada bulan yang cantik. Disebabkan bulan yang cantik, aku mau kasih tahu kamu satu benda tentang tonal harmony yang kamu semua musician kena tahu untuk analisis a piece. Namanya decoration notes. Dan decoration notes ni ada 9 dan saya akan ajar kamu satu per satu. Jom. Oke, kita sudah berjalan-jalan di luar tadi makan angin. Lepas itu ada persembahan elit tadi daripada dua berada kita. Sekarang kita masuk dalam pembelajaran. Kita mau cakap pasal decoration notes. Dalam decoration notes ni ada 9 perkara yang kamu perlu hafal dan perlu ketahui. Oke, yang pertama ialah passing note, kedua auxiliary, ketiga changing note, keempat appoggiatura, kelima anticipation note, keenam false relationship, ke-7 suspension, dan last sekali ialah retardation. Dan untuk kamu menghafal nih, kamu tidak boleh lah kalau kamu ada kesulitan hafal terus begini. Kamu ambil setiap huruf pertama macam P, E, C, E, F, S, R. Kamu jadikan dia ayat yang lain. Oke, contoh, saya ambil huruf-huruf ini dan saya buat satu ayat yang baru. Contoh, pergi ambil charger Avo atas almari fragile sampai rosak. Walaupun ayat itu tidak kena, tapi dia berfungsi untuk saya. Jadi kamu cari cara kamu untuk hafal. Oke, jadi itulah cara hafalnya. Cigu, apa gunanya decoration notes nih? Untuk apa kami belajar? Apa fungsinya? Bagus soalan kamu tuh. Saya suka memandangkan kita ada pelajar. Saya akan tukar baju sebagai seorang guru. 1, 2, 3. Oke, dengan quote ni aku boleh mengajar dengan vibe cikgu. Oke, jom kita belajar. Oke, dengan soalan kamu tadi itu apa gunanya decoration notes ni? Bagus, good question, I like you. Oke, decoration notes ni dia punya fungsi adalah kita menganalisis satu piece lagu. Piece lagu kamu dah tahu macam mana? Ini contohnya piece lagu dan ini adalah contoh analysis song. Oke, melalui 9 decoration notes tu kita tahu dia punya pergerakan note tu apa namanya. Kita terms-termsnya macam contohnya passing notes ni macam mana, changing note macam mana. Kita boleh bulat dan kita tahu identify di bahagian mana. Mari kita sentuh pasal yang pertama iaitu passing note. Oke, passing note ni dia dibagikan kepada dua lagi iaitu accented dan unaccented. Dan apa beza accented dan unaccented ni? Sebelum kamu tahu bezanya, kamu kena tahu apa passing note ni sebenarnya. Passing note ni adalah note di mana contohnya kalau dari C, saya bagi dalam C lah. C pergi E, dia punya passing note adalah D. Di antara C dan E itu sebelum C pergi E, dia tekan D. Jadi D itu adalah passing note kepada C ke E. Itu adalah passing note. Cuma beza accented dan unaccented ni bukan turun naik. Dia punya beza accented dan unaccented ni, kalau accented dia punya passing note tu jatuh di downbeat, di 1. Tapi kalau unaccented ni dia jatuh di upbeat, di N. Contohnya di 1 N. Oke, jadi itu adalah beza accented dan unaccented. Jadi ini adalah beza kedua-duanya. Contohnya kita tengok yang pertama nih. Oke, dari D pergi B, C itu ialah passing note dan passing note itu jatuh di downbeat. Dan kalau kamu tengok di sebelahnya pula dari E ke F, dia punya passing note kan G, tapi G itu jatuh di N. Jadi itu adalah unaccented. Jadi inilah gunanya kamu perlu tahu benda ni supaya kamu dapat analisis. Oke, habis passing note kita berganjak kepada auxiliary. Auxiliary ini pun terbagi kepada dua, yaitu upper dan lower. Sebelum saya kasih tahu apa upper, apa lower, saya kasih tahu dulu kamu apa sebenarnya auxiliary ini. Macam mana kita mau tahu itu auxiliary kah bukan? Jadi senang je auxiliary ini bila contoh note tu dia sudah beralih dari asal tapi dia kena one step away je ataupun major second. Dia pergi major second lepas tu tapi dia balik lagi ke note asal sebelumnya itu adalah auxiliary. Kalau tidak paham lagi, contohnya dari C lepas tu note tu pergi D, lepas tu seterusnya dia balik ke C. Nah, itu maksudnya auxiliary. Cuma beza upper dan lower ni dia antara dia naik ataupun turun sahaja. Contohnya saya bagi contoh ini. Macam kamu nampak mula-mula dia dari E, dia pergi F, dia turun lagi pergi E. Jadi itu ialah auxiliary upper. Dan kalau saya bagi contoh sebelah ni, dia dari E turun D, naik balik pergi E. Jadi itu auxiliary lower. Dan kalau kamu menganalisis lagu, contohnya saya bagi satu piece.
contohnya satu bagian aja. Oke, jadi contoh nih. Dan kalau kamu analisis lagu, kamu tengok pelan-pelan. Contohnya yang saya segi 4 tuh, itu adalah apa? Soalan. Itu adalah auxiliary apa ataupun lower? Cepat jawab. Cikgu, saya rasa saya tahu jawabannya. Ini mesti auxiliary naikkan, sebab dia naik lepas itu turun balik. Betul. Jadi kamu paham sudah kan? Jadi itu maksudnya kita move on to the next point. Jom. Oke, seterusnya ini saya akan cakap dua terus sebab diorang berkaitan dengan sesama. Yang pertama ialah changing note dan kedua ialah appoggiatura. Walaupun susah disebut tapi ingatlah, appoggiatura. Jadi changing note dan appoggiatura, diorang punya persamaan nih hampir sama aja, cuma diterbalikan aja formulanya. Apa formulanya? Oke, mari kita cakap pasal changing note dulu. Untuk changing note nih, dia punya formula adalah step plus gap. Apakah step plus gap? Saya akan tunjuk kamu contohnya di sebelah nih. Ini adalah contoh step dan gap. Sebab kamu nampak dia dari E pergi F, kan dia major second. Lepas itu dari F tuh dia turun pergi D. Jadi itu gap sudah. Apa-apa yang melebihi dari major second, dia sudah dianggap gap. Jadi dia, kalau kamu nampak dia mula-mula step dulu, baru dia gap, itu adalah changing note. Seterusnya kita cakap pasal appoggiatura. Appoggiatura ini sama juga dengan changing note tadi, tapi cuma bezanya dia gap duluan, baru step. Oke, contohnya macam tadi tuh, ini juga contoh yang sama, cuma di bar kedua tuh. Kalau kamu tengok, dia dari C, dia turun pergi E. C ke E kan dia major third sudah, kalau ke belakang C, B, E major third. Jadi itu lebih dari major second, dianggap gap. Lepas itu dari E pergi B itu step. Jadi dianggap sebagai appoggiatura sebab dia gap dulu baru step. Jadi ingat, kalau changing note nih dia mula-mula step baru gap, tapi kalau appoggiatura dia gap baru step. Itu aja bezanya. Oke. Sekarang kita beralih kepada poin kelima, yaitu anticipation note. Macam yang kamu tahu, dalam kepahaman kamu sendiri, anticipation ni apa? Kalau anticipation ni maksudnya kamu boleh ramal sudah masa depan. Jadi sebelum kita cakap pasal ramal masa depan ni, dia ada satu formula yang kamu kena tahu. Dia bukan formula, tapi asal kamu nampak benda ni, dia ialah anticipation note. Benda apa tu? Dia adalah dotted rhythm. Tapi dia mesti step juga, dia tidak boleh lebih dari major second. Dia mesti major second dan dotted rhythm baru dianggap sebagai anticipation note. Selain daripada tu, dia juga ada macam begini. Contohnya, jadi kamu nampak tuh sebelum dia pergi bar seterusnya, dia sudah main note yang akan dimainkan di bar seterusnya. Macam dia boleh tahu sudah apa yang akan dimainkan di note seterusnya. Jadi itu dikira sebagai anticipation note. Sekarang kita cakap pasal false relationship. Bukan false relationship kamu dengan ex kamu, tapi dalam music theory. Apakah false relationship sebenarnya? False relationship ni kamu anggap je sesuatu yang sama, tapi ada bezanya. Contohnya saya bagi. Ini. Dalam bar pertama tuh kamu nampak di bawah C sharp kan. Lepas itu oktavnya C. Jadi kalau kamu main tuh dia punya bunyi itu berlanggar dan bunyi itu tidak, itu boleh dianggap sebagai false relationship. Bukan boleh dianggap, tapi memang false relationship. Kita ambil contoh di next bawah pula. Untuk semi brief di bawah tuh kamu macam kamu nampak dia C semi brief kan. Dan kamu tahu semi brief ni ada 4 beat. 1 2 3 4. Jadi dia sustain. Dan di atas tu pula kita nampak ada crochet. Dan crochet tu C, tiba-tiba ada C sharp di sana. Dan bunyi C sharp ni akan berlanggar dengan C yang di bawah tu, sebab C di bawah tu kan sustain. Bila C di bawah sustain sampai di C sharp tu, bunyi tu akan tidak direstui dan dia false relationship. Jadi itu adalah false relationship. Jadi kalau kamu disuruh untuk dibulat mana satu false relationship, kamu bulat yang dia punya false yang ada sharp tu dengan yang berlanggar. Jadi itu yang kamu kena bulatkan, bukan hubungan kamu dengan ex kamu. Sekarang kita beralih ke poin yang ketujuh, yaitu pedal tone. Pedal tone ni sangat simple. Saya akan bagi dua contoh dan kamu pasti boleh temui apa yang persamanya. Contoh yang pertama dan contoh yang kedua. Kalau kamu tengok betul-betul, dia sangat jelas di sebelah ni. Apa yang dia pedal tu adalah G. G tu dia sustain sampailah 4 bar dan semi brief. Dan di sebelah ni pula pun sama, tapi D. Jadi apa-apa yang di sustain dalam jangka masa yang lama dan banyak tie, itu dianggap sebagai pedal tone. Dan sesimpel itu saja, itu adalah pedal tone.
Oke, sekarang kita beralih ke 2 poin terakhir, yaitu suspension dan retardation. Kita terus cakap kedua-dua ini sebab dua-dua bukan berkait lah, tapi dia sama, cuma berbeza sedikit ja. Jadi kita cakap pasal suspension dulu. Untuk formula suspension nih, dia mula-mula prepare, suspend, dan resolve down. Tapi untuk retardation nih, dia punya formula ialah sama juga, prepare, suspend, cuma bezanya resolve up. Kalau suspension down, yang ini up. Jadi saya bagi contoh. Contohnya ini. Tapi dalam contoh ini, dia tulis sana preparation, suspension, dan resolution. Tapi ikut formula yang saya cakap tadi. Yang pertama sekali ialah prepare. Kamu nampak dia dari F. Lepas itu dia kekal F, dia tie. Lepas itu dia turun pergi E. Jadi dia prepare, suspend, dan resolve down. Okay? Jadi itu ialah suspension. Dan untuk retardation saya bagi contoh juga. Cuma ada bezanya dia naik. Contohnya nih, dia dari B, dia sustain, dia tie pergi B, lepas itu dia naik pergi C. Jadi itu adalah retardation. Tapi dia naik. Itu je beza suspend dan retard nih. Kalau suspend dia turun, kalau retard dia naik. Oke? Jadi kita sudah belajar tentang 9 decoration notes. Dan saya harap video ini dapat membantu kamu sedikit sebanyak lah. Jadi kamu sudah belajar banyak benda. Sekarang kita ambil angin sambil tengok bulan yang cantik tuh. Jangan tarik bulan pula, tapi kita sedut, hirup udara segar supaya kita punya otak refresh balik. Sekian saja daripada saya, Make My Cem Iron di 20222105234 Tonal Harmony. Terima kasih karena sudi menonton. Ciao.